URUGENDO fate urugendo shira ukuboko kugikiriza canje umutima uratera n'imitsi ikaranda hera ku mano yanje ukore no ku ntoke zanje weze ushira amazinda kuri runo rukundo kirazira amakenga urukundo nyako imare se pase yukwinjira umutima wamwe nayo cemwe imyango yuguruye tuzafata urugendo twigire nakamoto kama butawisiga fatiki murike kugikiriza canje wituba n'ishusho yawe iri kwina twenda natangazwa n'ukuntu iyo shusho inyizera kugusumbya nayo wewe uguma wonda kubera amadidane mbe tuzafata urugendo twigire pase yukwinjira umutima wawe nayo tewe imyango yukuruye mbe tuzafata twigire tuzafata tewe nawe tuzafata twigire tuzafata iwacu i Burundi tuzafata tewe nawe tuzafata twigendere binini mu gihugu cy'imisozi igihumbi yo mu Rwanda Gasabo twigire Musaki mwari Rwanda twigendere twigire mu kiyogoye cya Bukeye kwa mawe twigire mu karere k'ibiyaga binini hambavu ikiyaga Tanganyika twigire twigendere fata umusozi wa Songa twigire kuri Joba kuri Kanzigiri muri Dogodogo turabe dogodogo twigire twigendere dufata umusozi wa Songa dufata umusozi wa Pinyoni kamanzi kuri tuzofata ubunebwe n'umwanzi
chambe chayuma. Chayuma changu. So chawe muso Desiano. Samteni mayota. Simone Cabino manje. Eu estou ela mesmo gambuzona. Bachara madeizi akiki zanikunda. Oi, então fala, fecha fria, não tanga bem. Ai, siwa naiwe. Ikukambisa nai. Nakambisana pensa se vile funo ndisana defa ya mwana. Iwe manje iwe kose hivyo ishi uzakona kunyumba. Nakona kwa mna problemi. Mbona wote? Kashi ni mtalipanga. So, okay. Wera ni manje mniangize Chanel mfunai. Chipate chikwacha. Bisa ni nyaka ene. Bisari ni. Oh. Awe. So iwe kozi ndio girlfriend wangu ndio pasa tonza. Na mimi ukiona na madai ba? Oh, na mimi Ndio basi kimola. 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 Oh. Sati kurukira chave. Atina cha. Shuka kaidi. Shuka mufuna tuketi mfuna wani keji. Wewe tuketi wangi Mufuna tuketi. Oh, mufuna brown mufuna white. White. na bibi. Atina girlfriend wanga unavuta. So I think ukasira. So mufuna drink ya brunch. Granadira. Granadira. Bread kayo ya sirafasi. Awe titaka mabino embekezani chabe. Awe nongere ndiye. So kwasira hivi. Bati musanchaira ija musira nayi mwija mene ija. Awe nawe nizakubwira. Ya mene ija. Musachinja nzero palazi. Musachinja nzero izi bakambire bantu. Bamavuta. Awe turasinga shiwa nziba rero. Uzani chaira ija mene ija. Awe it's okay. Saone kakini. Basi msacha short cut. Yeah. Wizi wa chapa mwenye. Okay, wale pino. Okay, wale pino. Think tizai China no problem. Sazaniwa. Wasanga tenge bonse hivyo mahara. No problem. Baby. Hi. Naginge dia. Chemushi. Tiriko chave tiona Afriki. Sasa kitu makoi nimeona vitu vilivyo. Hapo nizopita tena kupitia kwa ndio. Tenge ndio. Ndio kama ino nakosa ndio. Si lakini zita. Nze najuza fridge paja manje za sira family Safu nikawashie kwa Afrika. safu. Kuna safu cha kima ile taka brefu. kuna safu Na ngopo yosa mbili hiyo. mae ndio zikarimu. Ndio ziliko. Ziliko ndio. Ndio kulipe zinasira pale. Manje kama vitu viwili ati biliko ati kulipe ndio kama vitu vinga. Usika makai straight ati ziliko zi. So mfuna ndio zapanji. Mfuna maegi. Mfuna treo yangati mfuna yangati. Yari teni. I think zanyamura. Okay, because you go ndani ya. Zanyamura so chawe. Asema kama tina chani. Sasa. Safi washi. Na perfume ya vile.
So kuna safi ya price. Ni 1 kg. Ah, bai. Kashishika monga shop yose wiziba. Atina chai. Na perfume. Oh, makoda. Kaiya kamkazora kakamabeka pima katika smell wiziba nayo. Manje tupaji chama simufuna. Lakini kasopu mfuna ikuru mfuna ing'ombe mavuta awe mtegecheka ngono ikuru nzare pache kumazuro paja bati unataka mbona kunyumba kunyumba oh ni bele tauba just like my so kama nachai kasira oh ile si machape sungali nami sungali nami shiwa mona chabe ni esa cha business yes chabe so you program ni manager nzatuma kuone chabe nikakumbuka okay awe na meza karibu chama amahera urumva bosi harimo abo baje nyine ndabahanye n'utuntu kugira kongoratsi nabo cyabakasoma kandi mwebwe kenshi ntuma muriho nitwe twaturiho bosi amahera bosi mukuri urabizi nawe nshaka wagurishije uno munsi ejo nari nahatoye mbashaka rero umunsi kugira nje urabona n'umwanya rukagenda ngirira ndakagenda turabona kandi uratajya kugaragara n'ingoga oya gusa ayo nashoboye kubika naya mwiharurire gatoya murabizi namwe nuko nyene kweli nuko nyene meze gute bose canke kandi mashwanye n'amabuca wanje ni kuvuga aya mahera ndabitso reka ndayandike ariko ndibaza yuko wambwiye ko muve uje kurangura ko murabona yuko harya ibintu byabuze n'amagi hasigaye dukeyi hasigaye kubera abakiriya hano hantu barya amagi rwose rwose nayo mubizi abakozi b'iki gihe biruka gukoresha umukozi haheze amezi abiri yanyibwire mu majana abiri oya mbasigiye rwose ni kuvuga rero niko ndareba kuri urupapuro ahantu twanditse niko ndareba barahombeje ibintu kandi bitari urabona hariya hari ibintu hajya hari ibintu kandi urahabona isuku yari yuzuye biragaragara reka rero tumanza tubwire kontorore rero ibihano byari bigeze maze nisigure bwose urabizi yuko abakiriya hari aho baza urumva agasaba igeni nca ndamuha ibintu nk'ivyo rero bica bigora rero nico gituma rero murangizeye yuko barahava baza kuko bari mu gupokera abantu reka tumenye tubwire ibiharuro kujya kwezi two twagize ari umutahe w'ibihumbi 50 ubu rero duharuye ku biharuro ugeze ko basanze bahombeje amahera ibihumbi 10 bose aho niwiheze guhamya reka subiramo guharura neza harya abantu baba bose usanga bafite ibiharuro byinshi
dufashe ary'amabomu yari amakesi 5 tugafata ijya kesi y'amakomplexi amabomu urabona hajya hari amabomu 30 reba yasigaye rero nkurikije n'ibihano twari dufise nasanze wambeje ibihumbi 10 ariko bosi kumenya hariho ahantu watwara muhira nta mwigeze kwandika oya je ntabwo duhari hano mwana Inside a beat, oh, oh, yeah. I'm needy bro, intimu. Now she take easy, yawe na mama. Geze mu bigero usankisira koye. Sanga mama, we ni mumyi, yawe nawe ni kimuka. Nifuza kwiga komere nk'abandi bikanka kuko ataburyo mfise abana b'abakire bakantera ivyatsi ye guheba muri isi kuko abakozi bose bakurishije ni hatari amahera yose yadandaje ayo none sandasigaye n'amachenji ariko rero kuza turareba abo dukoresha kuko ndabona tuticaye ku kazi ndabona ko bigiye kunanira ndabona Zambia kabisa bigiye kuberana kuko uzana wese yishyiramo kuko yiwe Kari jewe sije niremye ibuka ryanje twari sangana ibibazo mfise bakanyisiginya yikikonkwe icyo musavye umutima wayo tuguhera uryatagise ibibazo mfiseje bituma nibaza kwifuka ryanje arisanganya kigendera kuko je birandengera abiraba bikonsiga bikonsoba ibyashite n'ibishika birasiga iyo ndavye ivyashikida iri mutondo guduhuda narava hakurya no hakuno hakurya no hakuno ivo nivano ibura binegereje ariko nibutse kuwutanga adiwe nanjye saba yarema kanagira ni azamarira abandi ivuka ryanje yawe na mama geze mu bigero usankisira koye sanga mama we ni mumyi yawe nawe ni kimuga nifuza kwiga komere nk'abandi bikanka kuko ataburyo mfise abana b'abakire
imana yandemye uku bikasiga kuko atari jewe sije niremye ibuka ryanje twari nsanganya ibibazo mfise watumye nsegenya none y'ikigongwe umucungu usanze umutima umaye kutubuhero ryagabutse ibibazo by'isenge bituma nibaza kwifuka ryanje arisanganya ryigendera kuko je birandengera Shale kandaba kweli kofi kale kofi ko ndamubona kweli kandi bashisho iduka niyo naho rankora mubasha yariya umenye yariye kweli iduka nakoreramo kandi yari yibasha kandi kweli yari nyene amafirigo yari ukunyene kandi vyabimeze ukunyene basha hari ahanyene kabasha mbega basha kofi ndamubona kofi ende kuraba kofi ende kuraba kofi kandi numve ko arico yomfasha kabasha bose ndamubona kandi bize shawo aha rwose aserutse agasanga twebwe nyene byavu ubona kimashoka ashobora abakora bagoye wa muhungu nibiki nonemo oya kweli urumva mugabo ndashanga hanije nakafasha ubu wa muhungu we nibutse yo nazananya navye imikino w'umuhungu ako cyana zo wari mana yo nkazogera n'iteke kwa hanije nahakorera none kashawe ni wivugisha hanije nahakorera agenda gutembuka mpinkuru wara hanije nahakorera byose ibi ahubwo natangaye mahoro biti umva ni itoka cyane neza nyene iwacu nyene aba y'abahungu bashikira muri Zambia ukazubona baterura ibi bazabaterura ibi ucuzubona bacishagura iyi nije nayikorera nko kwereje nzokunwa wanzogawe n'abadakunwa mbona nibyo hakiyemo nimwivugiye shajo aje ndakubwire oya je bisinja mu muhungu jewe mamutoye zobwira amabura maza ndakubwire kantora akakukora akakubwire ukuntu bimeze akakamyoki ntoyemo umviriza kwinu ajya tumva ukuntu byagenze mugabo ahaje nije nahakorera ubona gashakumva byase mamuja yaramfata neza muhungu cyabona wowe waratomboye kweza mamuja uyu Bwana sinidoga frere urumva hari ukuntu bameze bayafise umutima wawe ukigongwe navyo baramarira tutora rya nini nomwe kugira ngo barebe ko zoba ntarandi ngo nzokunywa nandi nkavuga ntoya yewe mwakamyoki kuko ndetse kukubesha iryo ntacyo mpangara mugabo vuga n'umutima wabigora sivendo reka shangi ase bituma kweli urumva chingorane nabona udukobwa twiza mugabo ufise bijya by'inyuma kajyago kikagenda reko umutima abafakari bavuga ngo nukuvugura umva kiranyonze atugenda shanye umutima kiranyonze umva kiravuyeyo muhungu nanje akayoga abantu benshi bo muri Rusaka kwera akayoga mwene akanaga kundi wa mugabo kugira ngo mwana gitinyuke cyongera kikagira gutya kimeze ukuntu ukuntu bigenda mugabo ibyo sindaba nguma mvugu hacero ndakamwe yibaza bosire ngo ntabizi ibi birahabuye mugabo we ntubona n'imitsego gahakurase aha nkozemwo Jana kuranyere ku mutima mwiza naho ntora ngirafata nk'umwana wo muhira mugabo sanga kweli ibintu nabwize naca nononye mugabo ikuye amatamu ko ndi ibintu ndosubira mugabo hariya mugabo twavuye hariya mu gihugu uzongera gusubirayo byazokugora watubona byari kuno birago nawe ukavuga ati
ati nzokunywa warengewe unywe n'ibibuno hajya warahahombe reka mugabo bijya jewe ndabibonye mvuga ati iyo cokawuti abafashamenga nibo bakunda kuvuga ngo cokawuti ariko najewe nkabo cyane ema yasuka muga nzoyishobora mugabo nibuka muga n'ibijumbu muga n'umurara uyu mukijyaho napfuwe nava kw'ishuri asanga ibijumbu mw'isafuriya kwe nagenda ahandi ngarutse ibijumbu nirarajyagaze igisagara mugabo nsanga igisagara kizunguruka kwe kirazunguruka ariko kuko baza bavuga ngo nzokunywa wa nzoga we abatakunywa barahomba mugabo hari uburyo wapfuye rero naratuba utu tuntu kubera iwacu umugabo hariya mu Cibitoke muga tutariyo muga eba sinakaraba inimero kwe nakorera no kubikamanuka atagashiramo kamwe n'akajojo kuri kumpakaroro ukuntu byakugendeye rero nange ubona ko gushira ubwenge kugira ngo bamoya nawe turatora muga gatoyi oya muga ndakubwira ibi karafasha muga ngashaka ndabana naki nagenda rufatira urubengo atandarukubira oya urubanyu rukombuki uvuga we bakorera nakorera uri kuja hehe canke uzananye wari uje kuraba uko akazi kameze canke uvuye kujahe ariko ndazunguka nyene muga biza bampungu ni beza vrema so oya nawe tushe kwatera inkuru umugabo ariko reka nawe uhagarikana na kimwe urashobora kuncereza bose akaseruka oya ye achewawe urumva ndagufasha ndagufasha nawe wanjye ntahanye oya ye urumva kuguma tuyanga uzovuga ngo reka ndakunywa banzoga we hari utundi dukobwa tuva hano heza iyo mugabo urya inzoga uzurije muri nabyo by'abakobwa baza bakwereka gutya uratora akamyukiti niba nkunda ngurira ka igenda gaheruka kera mu sori mbanze ubuzima bw'umugenzi ntabwo nk'ubwo iyo byakokekeka we uratwe dukundanye reka turebe twakira abakiriya kuva mu nyuma kandi n'umugenzi reka indira bose banje ngaha yaye mu urazi ho nyira ingaza kansanga ngaha mugabo acagiye na muhombe hewe rabugende muhungu ni muguko mucunyiruka kandi n'umugenzi ku kazi wumva wewe n'ukuntu ucunyanka rero urumva wasanyanke nawe ucunyanka ingorane arashobora kuza yasanga wewe ukuntu wakubita ryarengwa na cya gikoga cyagira guca wabona nk'ubugiserutse ndaguhaye rero ati we wa muhungu uraraba ugende cyangwa utore amazi basuba bari bunywa numva amazi mugabo numva ikimutima cyo kiraka kuri ryarengwa nzoye kamwe mugabo nawe sivyo kumanye kweze neza oya muhungu oya kabisa oya nurumva uranyase kwere nalendo kashango chamba wange kwere nyese oya ariwo narisigaranye muga umuze kukaze muhungu urabona izose zihanaguye aha rero wowe umuvugana ngo utore ibingwe bose yaseruka akasanga n'umukozi hari umukozi wabonye sorora none uranyirukanye mugabo n'ukuruka kwakorega urumva nawe uranyirukanye none ndakugire guteka mwana wawe yewe ihangane muhungu ihangane none canja n'ukuri banza wibuke iyo wazananye ucubona ibibaye ko muhungu none canja n'ukuri aha jewe nshaka nzosubira inyuma wabona ati ngo ujya mwana avuye muri rusaka none ndakuvuga ngo nzoku none canja n'ukuri abanyakubahwa wa muhungu ndagowe n'ukuri kandi hangana ubuzima burazunguruka oya kwere urumva ndagozwe canja utubara wa muhungu muri iki gisagara ndahakwigwaye n'ukuri niko biri hangane ushaka mvuga ngo nzokunywa nzonywaka akani sawa naho nyine meje kujuwa bikori niho mpava ndakarenza ko wa muhungu ntiwumva sha amarande ngaho ndeke kuvuguta ubushafu umugani w'abapaca bavuga ngo ni ukuvuguta guhanagurana amabose namara kuza asange turi kumwe n'ico kiburuburu cyabona ibikorwa byahinduka gutya bikagira gutya nanjye nce ngira nkako jewe sikondi nibuka iyo nazananye genda muri barabara mwabibwamwe namabuta ngo yonaseruka akavuga ati
ati wewe ntumeze nk'abawundi amupyina ngaho bashaho tuyuga ubona umuntu arashitse aha tuzopfa turya ndetse gusa inyatsi aha yose ugasanga izi zitahanaguye ibibazo kabisa wakaje we ni kubwira bose kurema tongera arasubira mu kurema asubira mu gisho kuko sinzi n'abahavuye ko bari barabyemeye ibintu ko babikora gutya ya uchafu urarenze pe akaronsa nta kibazo aho umugani wa wundi nzopfa njyasha gusa mwana uzundinde sinze nje mwerere yakwe vrema iri abantu benshi barahita umwotsi kabisa Erera ryose mugambire ibibazo kabisa tumeza n'inywera akabyuke ndabe ko nanje noba nkabanda abo data wanje sinzosubire kurya ryara basha kugira ari mu bintu nk'ibi umubose araguhaye akazi aco nahari ako guhungura akanzogakora akanzopfarya n'ibi byose turarya n'amabuja si vintu ntaco reka aze kuza ntiyakaye kavuga ati fata shaka ko kakora wa muhungu we mbona ubishoboye note baza bagenda ntibabone icyabazanye no muri Zambia abantu batiyumvira iyo bazanye kabanza ndagakoresha ndabe naje ko aha n'amasukari yose n'ifu gusa mugabo ntaco mbona gatoya nka byose imana izoraba ikibere naho nyine kuzajya bikora n'indoga nzavuga ngo tuzopfanye ibi byose reka arikesha uwiteka azobona ikibere kajana sha kwenda kajana unawe ava azavara bati muhungu wanje ni wabashaho ntabwo muri bya bintu rero numvise muri Zambia ntuzeye mabuja babyita ngo nibimawure ewe muka uzundinde jewe nze nanjye ndonke rasiyo mara yanje nzosubiza hariya hirya mu gihugu yo nazananye ni harehare guhanagura paka uko sinzovuga ngo nzokunywa oya iyo byose nzobivuga nzokunywa oya baravuga ngo nzokunywa wanzoga we n'abatakunywa mbona bapfa oya tezo guhanagura mpembwe urarivuga shaho n'ubundi ukapfa akakunywa akapfa wagwagwa akuhanagura shaho
Byagenze gute none nishinze bwamufata urumva hari ukuntu umugabo merewe neza mugabo turakaheba ekaye wowe bamugabo nanje mugana je ndamukunda mugabo ndamukunda cyane mugabo iki gisagara muhumure kashara kirasaba kiraryoshye ukagifatanya wakaoje urumva utsuradosa kamwe kamwe nyene utsurihereza intubizi nawe manja hakwe aha nubu nako nigira kutembera kwibarabara jewe ngaho uyu nawe gute mugabo uyu numusazi yabura gukora koga nizoga yishinga siporo ni reka ndakwibarize mukama ni sape yabanya wiruka bimeze gute ndakunda siporo mu UB.Z.T nabonye nk'umuntu nyene umuntu akavuga siporo gerageze numve ko nzoyikunda kweri siporo nadushimye twayakara kumusatsi nkanye wapana kene panaga yatabutse nage kutukura atangazwa reka share harukuna mwisi ikiratabuka kundi nzoka ukunda bako reka share reka wewe wavuze nguri n'umugabo mushire nakifise ukuntu umugabo n'inyuma mugabo reka share wewe muri iki gisagara muhungu reka wowe ukunyereye mugabo bisanyine kufise yako nyine uko cyose urumva wihereza wewe wari wamuhaye bingana gute kugira ngo bakwirukane mu ishuri urumva muhungu ukoresha ubwenge urumva ishopu urumva yakaraza ngo mpibi haga usanga bahombeye bose baje guharura mugabo abanyirukana ngo nahombeye ukoresha ubwenge none yahombeye abandi wewe reka no mumureka urangyohera ukibonye hari ukuntu wumva nyine
wewe ubonye ibisusu watubona ati n'amahera hajya kumuhereza reka wewe nisabazo kwe sweetheart n'uyu nariko ndakubwira wahe mugabo uyu nyene niba naje nkore kuri Skype nakubona ishusho ibyo byose binera inyota yo kukubona iguma ngufitiye naco zakitiyetsa atari kukubona imbona nkubone gukunda kwanje sheri wanje gukunda kwanje sheri wanje so ine unikonda manje wayanani kuko kumba kure n'umunengo n'urupfu kuba kure ndatsibira ndatsangugira shukira gukunda kwanje sheri wanje gukunda kwanje sheri wanje imwe simuri shuwa manje ningabirive bwanje ndaiwe mwanje ujutini mkono soti yangu mzapaki sana chemchemu ine nichokee poro bwanje sala ine ndaiwe uzachokera pito nirangize ni mwemu nikondera niwe nani baba paja wowe tingaje mukazi wowe uyu uziba kamba bakora tkai uziba wanoni kuna nakwa nari kumufuna uziba nayiwe ngiyo munzanga wowe ngiyo munzanga wowe so manyanira uyu shuwa kairi uziba aba bantu wowe aba ibo bisi mutafani wanga so ni uze bazora aba sote nzo yambana na yeye sorry but ndiwo muzanga unikurukire chape ninakufunako cheka mozi but sana ni basi anaonekana so muzaenda naye futi orobwani weche uende chapu nikule cheka mo babo oya inabisi ya chapu nabisi kai friend ukitiriza akaganda kugurira we ntugire weche windirira pa no problem yaciye tutabonana kandi kirino twarakumana urunwa wabaye kwinshi bakavuga kuswa ngo nturi umukunzi biyomba ubundi nogesa ubwino wewe ukagesa ubwo yiyo ngo nondere ubundi akamaro kuko ntukiri wino bikansonga nshuti kuko bankora mu gisebe ndagukunda
Pima, uzu. Tereni chake majini. So, imemweka siku ile mzani. Singa pitilize ukarandika, kifunga chake na nene kai mpando. Ndio wanene ndio wanampenda naye basi. Namba yake. Vai Siri, Luciano, buona Hello? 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 Ora supera panebai. Hello? Hello? Oh my dear, kwelani chabe palembali apa muzakoneka muzationa tilipanje. Mugwele chabe muzationa. Wendize time kaya sensa time. Wendize chabe muzationa. Mas eu não me
izo nkumi nziza utwo zigira cyose wumva ari deodora inzara iminwa basize n'ubugesera ku mahotaro ntibanyerera n'amayobera beyemwe nimumbwire cyenda bareshe sigaho ntibiguhange naho mfise umugore cyenda rikore ye mugareka ntuhaca umukurire kawe gakuyakuye nabundi buhinga ukaba ufise ukunda mutigatige umupira utiyo nabundi buhinga nga wongere wihe niwiyime umuntu aba muri mwe gusa kusanya tujya mahera naho ruburume cyane turusiga tame dutamba kayego yeba ejo n'ugutoni mbero nabundi buhinga nabundi buhinga nabundi buhinga ukaba isukenzi mukubita amacetsi umuntu w'ubwanwa n'akantu akagukinisha abana borora bitabereye urabukunda ariko aragira aho ukunda bitabereye bana Basi, hapo utabeina. Mbele hapa. Okay. Basi. Nabyumva mu migani n'imito yuko kera ibikoko byavuga maze nkaryoherwa muri kano gahinga harabaye igiti cyavuga kigatera umukoko aho kenshi twaba duteramye tukikuja sukuru twese uko tureba ikiyaga Tega amazi kwaka Baba unyuka Umugani nuba kugiti Gani umugani uje gute Sawa, murakomeye? ndi wa wundi wambwira yuko uzonyigisha Okay. Ndakumenye. Niyo wasabye ko nokwigisha ibyerekeye bya siporo, ko yafashaga ibyerekeye bya siporo. Niyo nta kibazo. Ni muhira. Sanga muhira ntabwo. Sanga muhira. muri kino kibana aho hambere hagise barabarwa akabibise nk'ibiweba imandwa za kiranga cy'umweru ibyo tugusabye bingana uko yidinda kiranga cy'umweru maze sonebera ibise nk'ibiweba imandwa za kiranga sonebera dirimana kasarya kumbe sonebera ibise sonebera imandwa za kiranga sonebera dirimana kasarya kumbe Kangombe Rwanda, Kangombe Rwanda, Kangombe Rwanda, Kangombe Rwanda, Kangombe Rwanda, Kangombe Kangombe. Kangombe Ifizi na mitemera mase. Nuva kugiti kuva kumu
Karibu. Yo. Karibu. Kuche. Ni sawa kweli. Ni jene na telefoni yangu. Ni wewe. Mnamutiramye. Karibu ndeshe. Karibu kweli ni wicare. Murakoze cyane. Ni wicare ntangora. Kuba niho muhira. Hano muhira mu. Ni sawa. Niho muhira. Kweli ni ubuye. Yego kweli. None. Namutiramye kutukino. Ni kuri nje ndiko ndadawaga TV. None nje gukuramo kandi uze ka video kiwanje hajya. Aka video nigeze gupanga kiwanje nyene nakoze aka video. Yego. Kiwanje. Mugabo ubu nabo. Nari ndiko ndarorera aka video. Kabandi bo muri Malawi. Ariko ngo kiwanje narakoze. Mugabo nakoze kararyoshe cyane. None mu kashiriye ngo turara. Kajya zo kwa mwanya munini kuko je hari ibindi bintu ngo nje gukora. Ariko ngo barorera ko. Oya kanshyiriremo kweli. Oya ntangora. Rorera ko ntangora. Oya kanshyiriremo. Rorera ko ntangora. Oya ndasabye kanshyiriremo. Oya rorera. Rorera ko ntangora. Kuko byo bimvana umwanya hari ukuntu niyo nuze igwaye. Yo tivugiye kuri byo ronga hari ukuntu dusanga zira kurogana. Nta manje kugira itegura hakiri kare no hagushirira hamwe. Oya subirizamo kweli subirizamo dawe. Rorera uko uza kubona uko nyene. Ni kuza gusanga biri ni iwaje. Ni iwaje yaryoshe gusumba ngaho. Ya yasha nayo ndabingiye. Nawe twakinira hamwe aba harimo umuhungu umwe dukinira hamwe nahabihweze ono umuhungu wa Brako ngo dukinira hamwe birasha nzobishobora muga dukinira hamwe nzobishobora ngo dukinira hamwe nta kibazo uko nyene kinawe sabi naga filime kiwanje kaze ngukunira ashinsubiza mo kweli ndabe karahezereka muga karaheze kweli shiriramo turawe kweli shiriramo kweli shiriramo barorera kurorera ko nta kibazo rorera ko birashaka ibyoshe nawe nyere byoshe subizamo kweli aho twarakinanye rorera nawe ubwana ako kitwa dive dive kara gahungu musanzwe gusa kwera gakoresha intuze baza kora abahungu banje Emma rona mu ukuntu biryoshye muga nifuza kumera nka aramwishi ingura za kuraba abandi hari abandi bahungu bitwa Olivier gaharimo turakina na Musanze na Olivier turakina na Jean Olivier turakina inguza kuraba ukintu akina urazi kuno bizinyo cyangwa ari kubona ibyo urazi kuno bakina naje kariho gusa mu byo inuzeye yitibye hari kunigwaye mukebuke ngiye kwivyo rongo bisaba kusa gusubiza mu naka na ingoma ndakarorere kandi minyi usaba Olivier kuntu yari umuntu afise speed ikomeye cyane speed ikomeye ndibaza ngira wo usubya kanibindi rorera reka ndeurere kweli ashi kweli reka no barakaze kweli barakaze mu biboneka abo nabandi muga nabandi mukubise kweli oya tuja hanze mugabo unyereke kweli bisaba kuja hanze unyereke kweli oya sishaka gutaha uko nyene neza ukunyereka ugera unyereke kweli wabona ano matekinike biga gusa ushobora ubinyereke sport yonyene ni sport wakora ushobora ubinyereke nta kibazo kandi yabasha bisaba kuza ko wahanyereka ukabinyereka ukabigira ntangora ndasabwe nasanga pino no musi tugenda zogenda ejo namwe nazohurira kuri Garden City Chako tabonzi basha uzohagwaze zohamenya cyero bisaba rero ko ngenda kora nditegura uko ngo menta kumenya umugire urona bisaba ko ngenda nditegure kweli yakujyohe banza wibeze rero iheze kuno biko biragenda iheze uyengerera kwitegura mugabo ndayo kunoza cyane uracibona abantu bangora gusa muri bangora baza gukubita ugasasana nawe urabura ukumva iyi sport ukora bisanzwe
kweli oya bisaba ngira kwitegura ashi sako nitegura Okay, nta kibazo. ngende nitegura Ngenda nta kibazo. Wewe uzohurira kuri Garden City. Nukuvuga nta kibazo uzohurira kuri Garden City. ya ntumpende kweli Nukuvuga saa 9. Saa 9. Nuzucire. oya we nta kibazo kweli nta kibazo yo nacherewe kweli babana kweli babana oya kweli jambo kweli oya sasa tukasi moja hapa unaweza kunyigisha kweli babana kweli babana babana kweli babana nikipo babana kweli mtamani sio kama mimi ngasema ikiwa ndani Nikuza kwenda ariko rero ikintu kihari bisaba kibiki umviriza rero ikintu kihari icyambere utegereza kubaha abagusumba n'abatagusumba bose urabyumva bose igira kabiri utegereza kutarakara bose ni ukuvuga ari umuntu agushavuye bose yaza kutarakara bose ni ukuvuga kurakara bizana ibintu bibi bose byumvikana bose rero bisaba ko kurakara byikuraho bose bisaba ko wirinda akaboreka bose bisaba ko wirinda ubusambanyi bose bisaba ko wirinda izindi ngeso mbi zose bose ni ukuvuga wewe bose iyo umuntu agutumye aho gusumba agutumye utegereza kugambura ukagenda n'ingoga bose ukitaba ukagenda ubangutse ugamburukira abantu bagusumba utegereza gukunda akazi nimba wagira amahirwe ugakunda akazi bisaba kuza utegereza ugakunda ukakubahiriza mbere ukakorana n'umwete wawe wose urabyumva urabyumva ni ukuvuga rero aya mategeko uyubahiriza nimba ukora akazi urakora akazi ndagakora rwose urakora akazi kumbe ngo wowe nta kazi oya ndibutse watakazi mfise ndakazi mfise erega nuko akazi none oya ndibagiye mbabarira ndibagiye nta kazi mfise umurize rero uko biri kose ninkora nk'akazi uzi ugakunda n'umutima wawe wose kandi ugakurikize ugakore n'umutima wawe wose ibishoboye urabyumva nuko rero tubona ibyo ndakubwira ubu n'umunsi wa mbere ntabwo bakwigisha ndazi ko utabishobora ariko nawe utabishobora uzogenda umenya kukiga uzogenda kwigisha buke buke uzotama ubimenya mbere ubishobora birumvikana batanguye okay Ibyo tugusabye na nuko yibwira kiranga kimwe sonera ibise biwe sonera manwa zakiranga sonera kirimana asajya aka boss dukoresha umwanya boss ibyo ndabyo boss boss urumvika boss wagiye boss ayibona boss uragenda manuka gato boss boss ayibona boss uragenda gira boss igwaye oya ndimunyirukane nanjye bitangiye igwaye wowe igwaye nibi oya nawe munyirukane ayibona ha sawa usubiremo
Sweden boss. Okay? Boss. Again. Boss. Again, subir. Okay? Boss. Cubre para que te atuan. Boss. Sawa. Awon na kwere se. Boss. Tulaga te atuan. Boss. Boss. Okay? Boss. Subira. Ani ugenda wenyine. Boss. Bazumva? Boss. Ugenda wenyine. Boss. Na wabujamo. Nabimenye Na wabujamo. Boss. Na wabujamo. Boss. Boss. Okay. Kanogainga kanyaka nande kanyimuri chatawe Jumba mmikanini Kokeri ibikoko byavuga maze nkaryoherwa Muri Kanogainga harabaye igiti cyavuga kikatera umukoko aho kenshi twaba duteramye tukikujya sukuru twese uko turetse ikiyago kikarema tega amatwi gwaruka ndaba umwibutsa umugani nuva ku giti no ku muntu kandi umugani ugana kariho irakwata munaro umugani wari shamba shamba yewe shamba ndavuga shamba shamba igana kariho shamba yewe shamba iryose shamba irikiye shamba muri kino kibanza aho hambere hagise barabarwa akabibishe w'ibiweba imandwa za kiranga kirumwero ibyo tugusabye bingana uko yibwira kiranga kirumwero maze sondebera ibishe w'ibiweba sondebera imandwa za kiranga sondebera tirimana kasarya ngombe sondebera sepiwiwe sondebera manba za kiranga sondebera dirimana kasa cyangombe cyangombe cy'Rwanda cyangombe cy'Uburundi cyangombe cy'Rwanda cyangombe cy'Uburundi cyangombe cy'Rwanda cyangombe cy'Uburundi cyangombe kanu mugani ugana kariho imfizi ndamwitenera mase umugani nuva ku giti uva ku muntu Boss.
mbega yemwe murazi Uburundi cibare cacu ima mwibahari nini umutima wagutse n'abantu b'abagabo imisozi yabwo akayaga n'ikiyaga imibande yose intungamahagara wabubonye rimwe agenda atamacumu woba yaramwumvise umurundi ukuri eka n'uwamubonye yakimajije amaguru amutamarira ubutore bwiwe n'akaroruhore ubutwari bwiwe yamayivuna basi akamashimagizwa ubwenge bwiwe umutima wa Afrika wamata n'ubuki watanze akarorero ukurondera ubuntu n'ubutungane amakunga tubise ati beni kagahugu oya sagahugu igihugu cifashe kubumwe n'ibikorwa n'amajambere Barundi twese umutima turwanya akarenganyo n'uburyarya bidutesha kuba Burundi itwivuna basi amajambere batononera umutekano ico tukwifurije sagamba Burundi saga saga Safari salama, oh oh.